huijak koktwmani bisingtwi kaisa truck container AL01MC0386 marini malkhung bisingo manjakha 93 bosta o 10,155 bottle cough syrup. Romjakha malkhung tei malkhung sonai drug mafia Aditya Rabha. Patimung tangsa horo Choraibari outpost amchaio. Tripura hasteno drugs free haste khlainani naharmungno bwskango tonwi phekjaknai manwi khwnwini naitukmungo ongkhorwi kaisa kaham manmari mankha Tripura Police. Abo haino tangsa horo huijak koktwmani bisingtwi kaisa AL01MC0386 container malkhung Guwahati ni simi Agartala o thangna nongkhormani, phiyaba Choraibari outpost ni police bai malkhung bathak riwi checking khlaijakmani yagulo malkhungo tongmani papor bosta bisingni tolao huijak manjakha bebagwi 93 bosta o 10,155 bottle cough syrup. Aboni bisingo 27 bosta o tongo 2565 bottle Phensedyl tei 66 bosta o tongo 7590 cough syrup. Aboni yagulo romjakha malkhung tei malkhung sonai drug mafia Aditya Rabha. Bini tongthai Kamrup hangkhorni Baku thanao khopjaknai Lalparao. আজকে সন্ধ্যার দিকে আমাদের চোরাইবাড়ি ওয়াচপোস্টের সম্মুখে ডিউটি করার সময় একখানা গাড়ি, কন্টেইনার গাড়ি, তার এখানে নম্বর হচ্ছে AL01MC0386। নাকা পয়েন্টে এসে পৌঁছার পর আমাদের সন্দেহ হয়। সন্দেহ হওয়ার পরে গাড়িখানা আমরা তালাশি করি। তালাশি করার পরে তাতে কিছু অবৈধ ফেন্সিডিল আর এক্সট্রা কফ সিরাপগুলি আমরা পাই। তো ফেন্সিডিলের আনুমানিক পরিমাণটা হলো 2565 বোতল, যাতে 27 ব্যাগের মধ্যে ছিল। আর স্কাফ হচ্ছে 7590 বোতল, যেটা 66 ব্যাগ এর মধ্যে আমরা পেয়েছি। টোটাল হচ্ছে স্কাফ আর ফেন্সিডিল মিলে হচ্ছে 10,155 বোতল। তো গাড়ির যে ড্রাইভার, ড্রাইভার নাম হচ্ছে আদিত্য রাভা। তাকে জিজ্ঞাসাবাদ করার পরে জানতে পেরেছি যে ও গতি ট্রান্সপোর্টের এজেন্সিতে গুয়াহাটি, ওইখানে ওই জায়গাতে মালগুলি লোড করেছিল, আর লোড করে আগরতলাতে নিয়ে যাবে। বা এই মর্মে আমরা একখানা এনডিপিএস অ্যাক্ট মধ্যে একটা কেসও রুজু করেছি। আর বাকি ইনভেস্টিগেশন জারি আছে। বাজার মূল্য? বাজার মূল্য আনুমানিক 50 লক্ষ টাকা হতে পারে। Choraibari outpost ni in-charge Niranjan Das sakha, 10,155 bottle cough syrup ni hati dor 50 lakh ni slai phano kwbang wngnai hwnwi sakha. Paithago drugs mafia Aditya Rabha ni mungwi FIR khlaiwi romwi tlangkha Bajarisora thanani police. Kwrak salo bono Karimganj hangkhorni Kerong Doba nogo tisajaknai hwnwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang.